心动吗？上帝你卡卡玛尼，地菲卡耐心动吗？上帝你卡卡玛尼。Ini Haishal 17 May 1947 no ni Tripura Hani Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyo Himani abonoduk sabanya sing tini Maharaja Bir Bikram ni Simalungo phayei tini borom gunang CM former CM tini MDC so joto ngoro phayei sing Maharaj no muitu phayei Maharaj ni Simalungo kumrok bong laikya tei 1 minute jeng siring khabatong laikya tangring kai chini Maharaja Bir Bikram chini Tripura hano jebabe chini Tripura sarok ni bagai tongmani bagai je jengno thai kalang khamani tei jengno o hao chini sikla rok no trai rok no porinani bagai je education bo Tripura hani kurung jagao kalangi thongmabai bono sung bithamani porebo bono sung hambai riwi kulpaya hani bagi ini 79 ini death anniversary wo jeng bono muitu khaino tini oro botolawo tini Maharaja rogni Simalungo khai jeng tini khombong laikya Tripurani lukurok no ngomono kanyani musungo tini Maharaj songno sung muitu khanyani nango tangai hingkai o ha tini Maharaj song protect khai tini singno tongthani bagi orani nobar watui ha no use khai tini usugara sokaikya kai financial sungkebo tini Maharaj songni o bongni je khai klangmani samurok no sung muitu khanyani banta tei khlaya ya bara samurok no tabu tini Maharaja bortoman tini Maharaja Kishore Manikyo tini bubagrani bisingtibo sung Tripurani Tripura sarok no bahike protection biman asamung sung tabu khlailai dong.